Hola, buenas, soy Alex, adiestrador y criador canino con 10 años de experiencia en el mundo del perro. Aquí os dejo estas 9 hembras, las cuales estamos sacando por primera vez para que vayan sociabilizando con el ambiente, ruidos, también para que le dé la luz del sol, le dé vitamina para la piel. Y si te gusta este contenido, suscríbete porque vendrá mucho más consejos para tu ejemplar, para que esté totalmente sano y feliz y podáis disfrutar de una vida totalmente plena y feliz ambos. Un saludo y muchas gracias.